Lagip di napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngag. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat apagayam tayo kat kayat na ti agpailingad itinagan nga Ashlyn, Manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay itinaragsak nga aldaw kastameten kadagiti padak adumdumngag ditoy programa. Awagan laklakuman itinagan nga Ashlyn, may sa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangag ko ti uyaw dagiti tao kenkwana, gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkal ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti inak. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dinumanan, tinagapuam, Ashlyn. Apay nga itakalaang nga gawid. Naimasan mi ngamin tinagjajamin kadagiti barkada kiti rabii. Isuan nakiturog ako ni Tayanda Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulong. No namin anon nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukmat nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramiden mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan tay gagad kumati agadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutak laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at auking ka? Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anyangay kumati bibiyang ko kadagit at tao. Nga uran niya pa iti bagada. Dumngag ka kumakanyak, tapag saya atam may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, nga saan ka adumdumngag iti inam, kat pagsaya atam matlaang ti panpanunutan na. Masansan samutan ti panaturog mo ti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saan na big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isuntupay ti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Mandanagan kayo kadita mangan no maituladak ni nanang? Ha? Ay, kwa. Malaksid iti dayta. Nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsing-singpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na para kin ka. Uray anya at trabaho kat sarsarkan na tapnulaang mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa ak to maadaan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kuma ang nakasigurado nga saan nakaapanawan dahil dya tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita, ta umayak di tabalayo, di ta ka maturog. Among kwasen, inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sana bale, Domingo mat kita, Lunes no bigat. Kita tanto lang iti pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klaang. Apay ko mga lukpon ka ngay. Ang mamat nga si kalaang ti ay ayatak, Ashlyn. Siguradom lang ha. Ang mga matnod sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka pa nagtalak mo kanya. Pasensya ka na. Ang mumot ang mabutangak amaloko. Diyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe?
Saan kanto alokwan? Dahil tati kanayon mo alag-lagi ba? Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga ron. Apay, awan kayon ijay nubyom. Nasaya at no kasta. Tapno mo ipamaysa ni Aslin ti agadal, nanang. Ay, bun ah. Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da. No talaga ngay ayatan na ka. Saan arasaon ti ado pa kakumikuman na. No napatag ka king kuana. Agbirok iti oras para king ka. Wan mat nagpaisaw apok. Ang masaya at magkidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mong alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayon nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan, apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Aslin apaw. Kanya tayo kun-kunanin na nagmunga kunam nga agden na kayo ni Tinubyam. Nga uray saan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, Lolo. Tapno maam-am mo mititunggal may sakbeng agkasar kami. Anya? At kasanaw no saan nyo baya makayat titunggal may sa? Agin inayat kami ka ni Kevin, Lolo. Kan agurnong kami laeng sa kaming to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaw? Uwan, Lolo. Sana bale, tagpada kami mutan nga da trabaho na. Apay, di yula maiyurayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, Lolo. Isuntumot laang titurong na. Di kay madanagan. Nasingpot ni Kevin. Agsangsangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuti nga mga nultiday ta pa nagdesisyon mo. At may pada ka kenkwana. Ni nanang nga talaga. Aslin apaw. Ipagsaya atam laeng matipan panunutan tinamparakan ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasan na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga ita ka lang si Mangpad. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari mo har. Anya? Umawag ka pa iji opisina. Ne, ang mga no ibagadang under di saya Kasano, pat di mo mat ngamin sungbatan nagiti awag ko kan ka. Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akpat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan, Aslin. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko na? Kuna, makapaumat ikinasilosam. Jak man amo, naapay anak kilivliv inak pailaan ka. Ni, apay, siyak lang ngayat tinangayat ngagkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot ak lang ngaglive-in ta. Tapno sumardeng kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kiti! Ibabawim na kita bagam! Jakon ibabawi. Gaputapun no amin dagitiin bagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay di ti babae.
Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay hindi nakakadibirukan ni Kibain. Nanang. At the seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adituyak pa'y layan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, masaysaya at kumano agkalaysa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Pagsasaritaan min day taabanag. Ibagamin tulatan inton may kandang minti amin, nanang. Nasaya at magngaruno kasta. Pasensyakan dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaang nga men, taama nga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam ananak nakam ka ngam iti siya. Isu nga patyal, saan kanto ang maipada kanya. Di mat nakaidasar kayo ni tipang rabyan tayo, nanang. Ay bakla ang dalolo kan lola, tamangan tayon. Nagpuno ka man kanya. Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnog kada kayo, lolo? Kumusta kayo kin ni Kevin? Nasaya at matlang kaditilin na ganyaw. Nasaya at kami matlata, lolo. Di ka kuman aglibak, apaw. Nagudo nga kita ibigat. At nakitak ni Kevin. Ada ka kibkibin na nga babae. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday tao. Kwa lolo, pang-asim. Di yula ko man ibagbaga kadakwada. Siyakton ti makamu amang ibaga. Or-ornusin mi pa'y lang amin ti saan mi nagkinaawatan kini Kevin. Sige, apaw. Yakibagbaga ti nakita. Ipunom ka dananang kinlulam. Tapno, saan da? Mangnamnamay ti panagkalay sayo kinikibin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay a panawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanyan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutak amin apagayatan. Di mat imbaga kun ka. Asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa'y nga mo ti pamilyak ti mapaspasamag kadata? Isu nga urnusan ta kumanti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ka anak ko kanya. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutang wino saan mula ang akayat nga maipada iti inang. Anaganak abalasang. Pangaasim, Kevin. Di na kumawat panawan. Kaasin to tagbalin nga anak ta. Pasensya ka, Aslin. Ngam nakapag-desisyon akon. Amumat no sa dino ti balay mi. Diyak itarayan ti obligasyon ko iti agbalin nga anak ta. Kevin, mabiglang! Kevin, di mo kumamadarami din tigas-tiga na kami! Pangasim! Nagtalo ka, king ka. Tatiam mo, kat nanakam ka. Ngam anya na ito ngay naramid ba? Pagkawanandak ko mananay. Kanayon kung ay bagaking ka nga agan-anad ka. Agpanunod ka na imbag sakbay ang mangadang ka. Tapno saan kanto ang maipada kanya. Ngam apay Ashlyn! Nalipatap ka din nung kasanudak nga tagibasiten na kiti tao. Kapuiti ka sa saad ko. Nalipatam ka din nung kasanudak ka idea paglulukwan dagiti kaadalam. Kapuiti kinaawan ti amam. Inarabid ko amin ti kabailat, tapno saan ka maipada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw, nalaing ka unay.
Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay kita sa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw. Amang ano impugot-pugot kandidat. Kaslawan sirbek nga inam. Iti kasta nga inaramin mo. Mga pasakit ka itinakam. Anusam ni nanang mo, apo. Mapunas tumatlaan, ti sakit tinakam na. Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak magmakit-kitan diti balay. Agangay na lang day tapaw. Basta matlang dinilulam kininanang mo. Sanaya, bakit? Ay, wag. Nasaksakit pa ide, dagitin balbalikas tukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin tun bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo narami din ti kasta po. No talaga nga ayatan na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagim iti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagpidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apok. Amom ka din, no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbalin to ami sirable ti biyagyaw nga agina. Iti dan na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali apok. Tada kami matkin nilulam anak kasuporta ken ka. Dahit ako mati ka na yun mo lagi-lagi pa. Kabula namon, apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa ti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din, dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kun iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak iti ospital. Nasayaat nga rod no kasta, apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yung tuman laangan kinitatang dahi bayad di impagatang kukingkuana. Nanang, siyak tulat tan timangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaon. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. Ay, uwan anak ko. Di ka di pagdanagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Ha? Anya daytoy nanang. Napaano dya inam? Lola, kwartamot daytoy. Kunak nga rudan kin kaapo. Saan na ka amabalin nga baybay ti inam? Saan lang agtagtagare? Ngam sika ti pampanunutan na. Lola. Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak matlaangan ni nanang ko. Ita, nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko. Jack matan pinilit pa ni Kevin, amang ted iti uray anya para iti anak mi. Taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak ket kabaalak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy.
Kat agyamanak unay itiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y padas ko. To'y pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam, Ashlyn. Patsyak nga daytoy surat mo na idrama kat agbalin a leksyon kadagiti nakangeg. Saan a may libak nga iti agdama kat adu dagiti agtutubo a natangsit. Naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaengen dagiti naganak kadakwada kat ar-aramiden dalatan ti kaykayatda. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan nga intayin drama ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngad. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, kat manipod kanipagayam tayo nga Sandra. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, maysa an naragsak ken nagasat nga aldaw, ti innak ikablaaw ken ka ken kadagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan nga Sandra, manipod probinsya ti La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ipadrama to'y padas ko. Padas nga amok ang makaibati iti adal, kadagiti makangad. Miss F, adda maysa nga anak ko, iso ni Joshua. Da kami langan adwa ti agdandan na ita, gaputa pinanawan da kami matan ti amana. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Makauma ti kastoy abiyang. Kastoy lang kanayonan. Puro problema. Awan pa'y makukwarta. Bigbigat bakit? Tangiwat mo man ang timang mangag. Kababayin ka dagiti karubay. Isong agulimak ka. Oha! Agulimak asasawam. Sika ti agulimak, Victor. Sika amin ti akin gapuanan iti kastoy ang mapaspasamak. Nakarkaron ti panagrigrigat tayo. Manipod nagsubli tayo dito'y probinsya. Kasanumat ngamin. Day tala pa nagtalon ti ammom nga aramidan. Di mo mat ammo ti dumiskarte. Kari ka akari. Ngam awan mat matungtungpal mo. Ha? Inton ka ano tayo pa'y aguming awa. Nukas tammet lang kanayonan. Hay!
Makauma! Oy, si Cassandra, paglablabas ka na. Pinalubusan ka lang nga rodin nga agtrabaho iti faktorya ni Mr. Cheng. Ngam ado pa ila reklamo. Kasanumat namin, sang kasapol, sang kasakmol, awan pa'y uray piso ang mabati. Tay adda kumamat na wadwad apang allowance nga uray saan nga agubra ti tao. Uray itilasod laang ti makaduwinggo. Ha? Makauma abiyag. Hindi ka makaanos, pumanaw kan. Anya? No nauma kan, nauma akmatan. Puro ka reklamo. Nauma ako na makangkangag di tangiwat mo. Basta agsaw ka, siyak ti pagpabasulom no apay nga agrigrigat tayo. No nauma kan, nawaya ka na pumanaw. Itugot mo matan, dayta anak mo. Tano siyak, jak lamasango nga gaywan iti may sangap normal. Ay na, makauma ka talaga, Victor. Intun kon panawan kayon nga agpaiso. Ibati ka man ang kini Antim Delia, ha? Agsingsingpat kawan. Di mo parigatan ni Antim. Manang Delia, mapanakon. Sikapay lati makaamo kini Joshua, O sige, Sandra. Agan-adag ka. Napanan ti inam, Joshua. Oh, apay nagsangit ka nga. Auntie Delia? Ala, huston ka, anak. Di ka nagsangit. Apay, inungtan nakakaditi inam, sakpay ti papanon, ha? Sa andak labda nanang tatang. Ay na, saan ka kumangag panunot iti kasta? Love na kadagiti dadakkel mo ka, anak. Mamati ka kanya. Saan, auntie? Sa andak lab ngamin ada sa sakit ko. Daytoy ti kanayon alaglagi pa, Joshua. Awan tinaganak asaan amang ipatpatag iti anak da. Nalabit nga adulaang ti pakakumikuman da ita. Iso adida kaunay maasikaso. Di mo ay ayan ti bagim ka anakan. Saan agapot adda sakit mo kat awanan serbim. Saan tayo anagayatan ang maaddaan ka iti kasta sakit? Agbalin ka kit di anatib ka, Wan? Auntie, thank you. Kumusta ni Joshua, Manang Delia? Adda iti folding bed, itay pa nakaturog. Dinigos kan pinakan kumatan. Reinga ka din, madamdaman tan manang, urayan mi pa'y ni Victor. Ay, Sandra ating ko. Andaman la sa lutsuda. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Ni manang man. Anya ka di ang klase ti sa lutsud na. Natural na. Anak ko nga ron, di patpatag ko. Apay ka di anadamag mo dayta. Ay, masansan nga mihin ti panagsangit ti anak mo. Saan nyo ka nga ipatpatan? Gaputaad-daan da ito'y iti sakit. Ay naman ang amo mo ti ado apakakumikuman mi kini Victor. Amo mo ti rigat mi ngagsapsapol para iti kanan mi. Kan para iti agas ni Joshua. Wan, adaak ditan ating ko. Angam saan kumamat arason dayta. Tapno mabaybayan nyo ti anak. Ad-adapay kit di kumanga ipakita, kan iparik nayo ti panangipatagyo kan kuana. Gaputa adakat nga rod sakit na. Ha? Kinapudno na, maas asyanak iti upin. Ngamin, pampanunutan ng awan serserbina, kan padagsan laeng kada kayo. Sandra atin ko, maasi kayo kumamot iti anak niyo. Sige manang, takasaritak to ni Victor may papan iti dayta. Bumawi kami, iti anak mi. Kat, pinakan mo ka din dyan anak mo? Wan, itay pay. Dinigos kumatan. Iti kasta, saan yan amarigatan ni Manang Delia ang mga sikaso kan kuan?
agsubli ako ng syudad. Ijay ako nagtrabaho. Apay nagsubli ka pa ilang ijay. Mabalin ka mat ngagbirok iti sa bali at trabaho dito. Agsubli ak iti sigod a pagtrabaho ak. Napinpintas ijay, kandak-dakkel ti sweldo. Agkitak tungod lang iti tadung pa amastra ka tapno dakdakkel ti masweldo. Amay pawit ko kada kayo. Parang maksayan tumutan ti panagreklamo. Sigurado lang ang Victor. Ang mga noawan tumanan titong palam. Sandra, baliwam nga minday taan negatibo a panagpampanunot mo. Aha, negatibo tarupam. Basta siguraduam lang ang agtungpal ka kadagita nga ibagbagam. Tano saan? Jack laamon, Victor. Oh, nga. Antipay, oh. Oh, ibusam da ito, ha? Itikas na. Mabsog ka, ha? Ngal-ngalom an na imbag. Oh, day kita nung. Uminom ka, tadi kakit maltutan. Oo, inayadom, ah. Among Sandra, maragsakan ang makakita iti kasta pa nga si Kasum iti anak mo. Makitak ti kinaragsak ni Joshua. Manang din niya. Nanang, tatang, kakano, agawid. Jakam mo iya amam. Idi kumapay na panalawas ti panagawid ni Victor. Ay, jakam mo iti dayja at tao. Kanayon ang maitantan ti panagawid na. Yung puna naman asigurado ka nun ti panagawid na inton o may abiyarnes. Akat nasaya at matukasta. Ipasigurado na kuma. Tapno saan kayo amang namnama. Amang ano inton madamdama, maitantan tumanan ti panagawid na. Ay, baka amumatan no itantan naman yung ti panagawid na. No kayat na, di uray saanin nga agaw-awid, makauma. Sakay kuma, agawid, tatang, miss ko, tatang. Di ka agdanag, Joshua. Agawid nga agawid ni tatang mo. Masiguradok akailiw na kamatan ti amam nakong. Kasta ka di? Ni Victor ti umuawang. Mabit lang mana nga, song batak ti awag na. Makamo ka pa ilang kini Joshua. O sige ating ko. Hello Victor, nakaawag ka man? Sandra. Apay, ada ka di problema? Matuloy ka di matlang ti panagawid mo inton Bernes? Bakawanan na ka. Saan ako nga gawin dito palay? Anya ti kayat mo asawan, Victor. Di ka man mangrabak iti kasta. Adan sa baling ay ayatek, Sandra. Anya? Adan sa balim ko nang. Di mo kumamat-aramidan ti kastoy kanyak, Victor. Kano kayo pa iti dayta, babae? Kinabot no na, nabayag kami. Hindi pa ila at datayo dya syudad. So nagsubliak dito eh. Tapos sumurot ako kan kuana. Awanan kay tibayin, Victor! Ayop ka! Manglilipad! Apay naramid mo ti kastoy kanyak, Victor. Bakawanan na. Ngamsan kan nga ayatan. Ni Mildred itante ayatan. Ladingit ka. Saan ako nga gawin dito malay? Awanan kay tibayin! Bastos ka! Ayop ka! Sandra, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apay ngembarsak mo matan ti cellphone mo. Anya ka di timbaga ni Victor kan ka. Ni Victor, saanin nga sublipay. At dakanan sa baling ay ayatan na. Kat isudan tagdan na ijay syudad. Ti ayop Victor. Talaga asaan ang mapagpiaran day jay alalaki. Irresponsable. Ala, husto na din ko. Di ka nagsangit.
Agbalin ka kit di anatibkar para iti anak mo. Nanang, talaga ka di saanan awid tatang? Saanan? Iso amanipod kita. Saan mon asang kadagulit tinagan na? Tadjakon kayat amanggan na awatang? Iti ka ano man, saan nakamit lang nga impatag? Isong alipati mon tiyamam. Di ka agsangit-sangit di ta kaslawing. Sumordong kon kunak. Agbada kayo iti amam! Awan serserbina! Malas kayo iti biyag ko! Saan kumada kayon nagbalin dadakal ko? Bad kayo? Wan! Saan ko maasyak tinagbalin nga inam? Asino nga min aya ko matinaganak amayat amaadaan iti anak akas ken ka nga abnormal? Awan! Awan! Ala, husto na ko. Di ka nagsangit, Juan. Auntie Delia, Nalabit nga imbati na kan kanyak ti inam. Ang di ka madalagan, masigurado kasugyan na kantumat lang. Siguro, kasapulan ti inam ti agmaymaysa. Gapo ka dagiti problema paspasaran na ina. Saan? Saan ako sasabihan? Di na namin ipatatag. Saan na ba ni Joshua? Adaak lang dito. Siyak ti mangipatagkan ka. Ipariknakan ka ti panangipatag ti may sa apod-podno na ina. Ala huston ka anak naman. Agbalin ka kit di anatipkar. Kanayon mo alaglagipan. Nga ay ayaten na ka ni Papa Jesus. Ket mangipatulot na ito ikadagiti tao ang mangipatagkan ka. Joshua Barok! Auntie? Ada regalo ka. Talaga, auntie? Wen, ato yo. Charan! Inggatangan kay Kibadong. Wow! Pintas! Sana nga na ita. Ate pa yo. Tantaran! DVD ti paborito mga cartoons. Tapno at na buy-buyaan. Wow! Paborito cartoons! Thank you, auntie. Amom Joshua, naragsakak ang makakita, naragsak ka kaanakan. Ayun gayam, sakpa malipata. Inton umaya pa nagsasarak. Ag-eskwela kang tumanan, Wan. Agpay iso? Wan, saan atubang ti sakit mo tapno maka-eskwela ka? Ha? Basta inton umay, June, i-enroll kanton iti sigod ang nag-eskwelaam. Igatangan kanto matan iti baro apag, kandado mapay masapsapol mo iti panag-eskwelaam. Ang yamanak, auntie? Happy birthday, Joshua! Happy birthday, Joshua! Ate, adda regalo mi kan ka. Thank you, Mamanang Dayan, Manong Daniel. Agyaman unay, iti panangipatagyumat kin ni Joshua, anak ko. Awan anyaman na, mami. Imbilang mi mati ni Joshua, kas pudpud na kabsat mi. Kan, no asino dagiti ipatpatagyo. Napatagmutan kada kami, mami. Ipatpatag mi mat ni Joshua, kas iti panangipatagyo kan kwa na, mami. Ala, magantay yung arutan, anak ko. Mabisinak matan. Oh, at iti cake, Joshua.
Sige, arama na ba? Tama nga ipusan ni Manang muadayan kan Manong muadan yan. Wow! Gimas! Siyempre, siya tinag-bake iti dayta. Para iti 15th birthday na ko. O ala, magan kayo laang anak ko. Ado pa'y tinluto ka makan. Naglaing ka agluto, auntie. Thank you. Awan anyaman na, Joshua. Kas iti ko na. At taaklaan dito'y para kan kakanakan. Aramidak amin akabaelak amang tulong kan ka. Kaslakano lang dayti. Ngamliman atawan tinapalabas, manipod imbati na katinam kanya. Kumusta ngatan? Nanang tatang? Naragsak ngata ita? Ambo kasaan ida baybay at tinamarso. Ngamin, rinabiimbat ida nga ikarkararakan. Siyempre, dengdenggan ni Papa Jesus dagiti kararag mo kanakan. Jakun namnamaan agsubli dapay ngan naragsakak gapo ta ada kayo kan ada manang dayan kan manong Daniel. Ne, ada tao. Mabit lang takitag no asino tagtok-tok-tok. Dayan, anak ko. Si kaman pa'y lang timang kita kini Joshua. Wan, Mami! Manang dali. Sandra. Joshua, anak. Nabayag apanawan adit anak kita. Baro. Amon. Dakal o na iti panagyaman ko kini Antim Adelia. Gapota inaiwanan na kay iti kastoonay. Napadakal na kay iti nasayaan. Wan ganyang. Nagustong matlaang kadidag iti regalo nga inted ko kanka. Ginatang ko amin dagita ijay Taiwan. Apay kadi inala napiti ayan Auntie Delia. Gapot na siya kunti mga iwan kan ka, anak ko. Di ka agdanan. Tao may matlaang ni Antim Adelia dito banay. Isun ti mga iwan kan ka, kabayatan ti pa nagtrabaho. Talaga? Nanang? Wan anak ko. Pakawanan na ko makadagiti amin anak ko rama. Amok nga da sakit tinakam mo kanya iti kalabas. Ngam sa apay lakuma tamapakawan na. Nanang? Amok ka saan pa'y anala daw ti amin. Tapnosol nitak dagiti nagkurangak kan ka anak ko. Ikarit. Di kanton panawan. Ipatpadag ka unay, anak ko. Miss F, daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Nalabit nga adu ti mangibaga nga siyak ti awan serserbina nga ina. Gapo ta binaybayak ti anak ko. Ngamsapay kumata maawatan dak kakabsat. Tao aklaeng nga adda pagkapuyan na. Amok asaan pay analadaw ti amin. Tapno solnitak dagiti nagkurangak iti anak ko. Ita adda kami nga agina ditoy laonyon. Adamot bastit ornong ko iti nagabrodak nga iso tinagpuunak iti maysa a grocery ken bagasan. Iso ita ti pakakumikuman mi nga agina. Awan matendamag ko ken ni Victor manipod inbati da kami.
No sa dino man ti ayan na ita, sapay kumata na ragsak iti baro a pamilya, a binukal na. Aging galaangan dito'y Miss F, kat agyaman unay, iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Kunada nga rod nga adda rason winuga po iti amin a pasama. Panagkunak ket ti anak mo ani Joshua ti swerte wenno blessing nga inted ti Apo ken ka. Pinanawan da kayo man ti asawam nga madamot ti anak mo nga isu ita ti katakunaynay mo. Iti rigat ken namay. Malaksid iti dayta at dapay ti kapsat ken kakaanakam nga amok amang ipatpatag-unay kada kayo nga agina. Ditay ko maupayan dagiti kakapsat ken anak nga daan iti kasta asagubanit. Ngamkit di ikkan tayo ida iti namnama. Linglingayan tayo ida ket ipasagapsep tayo kadakwada ti normal a panagbiag iti laksid ti sagubanit arikrik na anda. Nasaya at met ta nasapa ka anak ka ameris kadagiti nagbidutam ket namnamaek nga ikkanda kayo pay ti Apo iti naragragsak ken nabindisyon a panagbiag. Alakastan pagayam Sandra, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.